timbul inatang tomong. Hehe hamunay nang tinggal kon malosok ni persan masirang naiunang o ganggu. Isen be mangambat o jolma pangasi pero talu ay Jesus diho ibay donganmu. Maulian lema diho ale Tuhan ala sudena dengan dibasa Dilehon hodona rikot dihamion di parmoluon na bisa sude Jesus Tuhan asiroha dihaminawi umudiso namuria sasude pasu-pasu matokto isabehamina bisan ale Tuhan sailehon dame dohot tolongi alani Tuhan pujion namidu oro isalele lele nai Jesus Tuhan asiroha dihaminawi umudiso namuria sasude pasu-pasu matokto saja kon matuhan pujian namiun baik masama pon digoarmi ajari hamiun pasang apoarmi rodi saleleni leleng hari Jesus Tuhan asiroha dihaminawi umudiso namuria sasude pasu-pasu matokto. Sudah bersedia melayani di Immanuel Metro Permata. Kiranya Tuhan memberkati setiap pelayanan Inang. Terima kasih juga kepada semua Panhalado, kepada Amang Inang, beserta Naposo, remaja yang kami kasihi. Saya juga mengucapkan terima kasih banyak untuk semua dongan Ina atas sumbangan dan dukungannya di bazar-bazar kita minggu-minggu yang lalu. Amang Ina, kita bersyukur di minggu yang penuh berkat ini kita dapat melaksanakan ibadah pakaian Ina atau kebangkitan kaum ibu. Setelah minggu kemarin kita baru saja merayakan Paskah kebangkitan Tuhan kita. Kita perlu mengingat pada saat kebangkitan Tuhan Yesus dan kubur Tuhan yang kosong, kaum perempuanlah yang pertama kali melihat bahwa kubur kosong dan Tuhan Yesus sudah bangkit. Ini bukan suatu hal yang kebetulan, tetapi kaum ibu atau perempuan dipilih Tuhan
untuk menyaksikan mukjizat kebesarannya. Oleh sebab itu, tidak dapat dipungkiri bahwa kaum ibu atau perempuan dapat berperan aktif di gereja dan di tengah-tengah keluarganya. Kaum ibu atau perempuan adalah tiang doa dan penolong untuk gereja, keluarga, dan dimanapun kita berada. Semoga melalui Parheon Ina ini, kami kaum ibu semakin setia dan bersuka cita untuk melayani Tuhan kita. Amang Ina, satu ayat yang akan saya bacakan semoga menjadi berkat untuk kita semua. 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Puji Tuhan, semoga ayat ini mengingatkan kita bahwa tidak ada sia-sia di dalam Tuhan. Amang Inang, saya mewakili pengurus mengajak kaum ibu untuk bergabung di PHD Ina setiap hari Rabu jam 7 malam. Mari Inang, kita bersama-sama belajar firman Tuhan agar iman kita semakin bertumbuh dan kita boleh menjadi berkat untuk gereja kita. Akhir kata, maut telah dikalahkan, Tuhan Yesus Kristus telah bangkit. Maka marilah kita dengan rendah hati melayani dan memuliakan Tuhan sampai selama-lamanya. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
dohami ruas ni Huyam na adong di HKBP Immanuel Metro Permatau Tuhan mangalokpit tangan parade rohanami gabe inanan hatubuan ni hatami atong Tuhan pakuli mahami ganok marsada-sada Mininggulas ni rohanami di ombason na dipadomu dohot pesta parkeheon ni pumuan ina HKBP Immanuel Metro Permata. Makuling maho ay nungarade hami mananiho. Marhite Jesus Kristus martania kanto po. Amen. Horas marihita salhutna. Purian itu hatta, moliate madi itu hatta, boy kita masaur di bagasan ombason, ima di minggu buah simodo geniti, narak dohot nuai makalat cok kita di pargeheon ina HKBP Immanuel Metro Permata. Bila stirohata di ombason, tajakon mahata ni dinata. Na tersurat di Yesaya bindu 55 ayat 1 ayat 5. Ujaha hamima rap mahitapai huti-huton di bagasan rohat tabi sonon ma didok debata hatana. O sude hamu akan mawas Roma hamu tu aikon jala hamu akan nasobar heteng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangat. Sa Roma hamu manuhor anggur dohot susu ulang pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tumandasi kepek kamu tuna sotau hanguluhonoton jalanan yo momuna tuhor ni nasotau pasona kamu. Saitan yung kamu maaw asa panganon muna nataboy jalabosuran roha muna ditabo-tabo tarehok kamu mapinggol muna jala roma hamutua tanihok kamu ma asa mangolu to dimunain jadi bahenok kumatuhamu pangadan saleleng-leleng na imapadan parasian nasitong itu si David nasotu pamuga idama si tindangi tuak kabangso ibana huleho bayan partogi dohok si lehon patik tuak kabangso idama bangso naso tinandapian ikon jowo mudo jala bangso naso tumandaho Roma naho piho ala ni Jehovah de batang dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di paahe. Di sino saha ditupuk tay moliate marituhatta tema ni minggutta di bagasan tikyon ima taniho kamuma asa mangolu todimuna. Puriya ituhatta hawa kamanginang dohot akar remaja na poso bulung di Huriata HKBP Immanuel Metro Permata. Adong dosa dawarita madongan poda hujahahami sonon. Budura nunga adok kita ya mabegyo. Adong masahalap amatta nanaing pature obukna masuk ke tukang pangkas. Gitu. Jadi ditiki dipangkas ibana dipangkas tukang pangkason gitu. Saya dong dana di luar di kaca di tempat pangkason saya menari-nari manang na melompat-lompat mencari perhatian. Dungi Roma amata napuna pangkason pangkasanon ni nama dibotoho dua mang ninna ahay ayo madadana na moto di butawan ninna bah buah sino kosong ani na anak menuhrohay ninna dan yan atong buah sino koom madadana na moto di butawan bereng mada bereng mak inna mang tuamat kay
di pahaluar amat toma 2 lembar uang. 1 lembar 20.000, 1 lembar 5.000. Di batu di mana batu di anake. Buat mak, di mana godang harga nion minna. Di budi anak 5.000 ina malas ni rohana, dungilaw may bana. Ilo ko naman tayo mamusek, tohoro ka naman. Ima otonay ni bana minna hape godang do uang 20.000. Ang rohana matay toho dunway na rohana. Miksay mana marpangkas ibering mana madala di luar. Najajan to di mana katlo uang na 5.000. Penasaran di mana dapat tom. Kasi dito na ninna. Memang nasi motohodo argani uang ninna. Kalas piga ho masih kola ho ninna nunga kalas piga kalas sada. Nasi motohodo argani uang ninna. Uang to do ninna. Atau dia mau goreng 20.000, 5.000 ninna. Mama jelas 20.000 ninna. Atau puasa di beto uang 5.000. Meluhui dan non bapak uang 20.000 ini saya ma permainan ninna. Puasa saya permainan begitu. Anak dan jawon na biaw. Damay non nabi uang tua ganu parian nun. Hape meluhui 5.000 ganu parian tong sebang ganu atau mandoko tua kapasien na. O madadala na umoto. Nakapala peduli mana sih asal madapot hepeng di mana si ganu nah hawa kamaninang tadok di si godang dohalak songon amata na puna tukang pangkas na ingani buasa ulok godang iba na ginwaran na sok tahu kan sok pintar dan sok hebat. Nah dirasa mana tuh ngabang mana patudu-tudu dan akon na tuon tugan pasien na jala dibalas rohana marhite na mangalayani ng akka uwangi. Hape sa sitong na iba na do na diototoy danaki. Nah itu. Saya katakan banyak juga kita terkadang merasa yang kita pikirkan yang paling baik. Yang kita lakukan yang paling hebat. Kita melakukan sesuatu hal kita rasa itu adalah paling jempolan. Apa? Nak songoni dua Israelon. Dinarasikan kan mereka adalah umat Allah. Kalau kami dong umat Allah belum nabi mak gua nabi hasian. Nah itu dungi meladong nang akka perperangan akka permusuhan neng roh mengadopi nasida takas dong kapanuri nang mandok. Jangan pernah berkoalisi dengan bangsa-bangsa lain. Tetaplah mengandalkan Tuhan. Alay sok natadok na kiningani sok hebat do nasida sok pintar. Ayo toy tabun siya nakabangsa na asing yang kuat sehingga kita bisa memenangkan pertarungan ini. Ternyata dam akhirnya talu. Dungi mo sa ilong Jehovah do. Jangan pernah bersandar kepada yang lain dan melakukan pekerjaan sia-sia. Alay tondo hula-hula ni Ben Nasida sogo ni roha ni Jehovah. Ilong bay di Jehovah Nasida jala di bagasan parukia. Molo nunga hacitan, molo nunga mangae, toma tu dia mangalu-alu tu Jehovah. Ternyata apa yang mereka lakukan selama ini napi natupa nasida, napi dikiran nasida, nani ulahon nasida, tindakan nasida, itu semua sia-sia dan tidak berguna. Alani ido diberi Jehovah penderitaan nasida, jala diberi mahahaciton nasida, dungi ido manakiling ima, songonima molo diula akau laon dang diboto tu dia tujuan. Songonima molo pamalo-malohon. Songonima molo sok hebat. Jala songonima molo soolo mambege
aka poda. Alahay na bering doha mo kamanginang ang butuhat tayi para holong rohan utusan. Ido. Say tok-tok pe ng jujut tita mambayan na solinggahan ang butuhat tayi para si roha godang. Ini benedokon di boto hamudo molo ngasongonima ay hamuna mulak matuaw. Sudia ka na mauwas Roma tu aikon. Hawak ka na masomarhepe Roma manuhor. Mamonggoli dohot mangaton. Sa Roma manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Ido tidak kumoto kamanami di sana nang kadulidul na berbaju mendongan yo mak na belanja. Ido apalagi mau tuh pasar tradisional kan? Ido. Itu nami somolido manang bapak nami. Walau kutaruh pada di sana upay mak lama belanja ninna. Ido. Manang tuh mago mau gedang belanja yo mak nami on dibayar bang nasi lau mangal. Kalau mangal nak pola asal nang mendongani marhati okationg ala non leling. Nah, ido nang aken alanya ha dejang do pamikirirnya kay naon nate. Ido tong boy doi unang matado alani huli nate. Ale alani hemat nado. Ido tong mamikiri akka na boy manang kalau bisa kurang kenapa membeli yang mahal. Nah itu main. So ini nang akka diganup akka ina no bereng ibinedokon marpangotik ate. Marpangotik ninna itu adalah perkiraannya jauh-jauh. Gudang do. Tusan depenno tuson depenno ninna ate hamok kainang. Jadi ide benasipata molo tadok na kining molo turpukon ro de bataman do. Roma hamu. Nang pola marpanuhor. Dan pola marhepeng ninna ka. Mula nga doon akan jauh-jauh sama ni. Nahidokkan dia bata, di sini ada yang memuaskan kamu tanpa kamu harus berpaling kepada Allah lain. Wah, salah kamu tuh na asing. Di sini ada yang lebih baik. Puasa kamu itu manimbil itu dalam na asing. Emang sia-sia-sing do si pata. Nga dong ison na tabu, lao tusan. Kaya na maksud itu hali. Ngaso nang masih debay, nile ko nakkanarikot, say ikon lao manutun dalan. Di rohan nasida, boldong akan nasusa, buasa na sonang meluluy. O katawa ka prinsip na sala. Kape taudo, bolong hatsitan, mangae, nilay mula, tu debata. Lani abang kamain nang, di dokon debata no di son romaham. Ano nga mangae nasida. Sudah kesakitan, sudah jatuh di dalam dosa. Dungi usia kining maluhon naso parlapatan, maka nguluhon naso rikot, mengerjakan pekerjaan yang tidak tahu apa tujuannya. Mamula aka ulaut nasa diboto tu dia hasahatan. Jodoh kita nak semua ni. Ayo. Makana apalagi di tahun muai mamula akau laon boy dodok si pata mulata suku di botohon dan diulangi asal maniulahon ada tidak tahu apa tujuannya. Ayo itu orang si pata si tuhorani dan di boti mana merlapatan di banai manangdang. Ayo di patu pemebani dalam si dalanani kadang juga bingung dengan apa tujuan kehidupan. Alanya kalau kita mencari berjalan demi menggapai akan dari pertibion, kamu akan menginang, bunuh kita tidak mendapat kenyamanan, tidak mendapat ketenangan, justru ketidakpuasan dan kebingungan. Secara khusus kini dipanggil parhaladot tado marhite kinang naman jahati kinate. Akan naikon sigara rota kamu kamanginang minna unang atong ito alergi hita membedikan na itu alai paboa hita na bertanggung jawab sebagai ruas ni uria na boleh tarbainaw ido bahinog so tungadok kita na merasa
bahwa memang gudang aka protesta, gudang nang aka aduai pembicaraan atau kata-kata yang kita rasa pamonang dirita atau menganggap kita orang-orang yang sok hebat. Alai benar-benar di bagasan nang aka na menjaluk manangihon nang hata di Tuhani amua kamangina naik kita tetap bui patupahon itap ni nabui terbaik kita. Di bahin itu Tonga-tonga ni minggu tadi yang besar minggu gua Simodo Geniti. Minggu gua Simodo Geniti saya disuarakan doon minggu sesudah Paskah. Nomor 8 soman poso-poso naik baru tubuh na uwasan di susu na tangan. Aka poso-poso na bergantung na mengandalkan Tuhan. Aka ama, aka na poso na marsigatung tu Tuhan. Terlumobi aka ina di tonga-tonga ni Huria, doho di tonga-tonga ni keluarga ati hamua kainang. Semakin bersemangat, semakin mengandalkan Tuhan. Unang mengandalkan emosi, tak lagi kaparpuanon, ay mudo emosinya didahulukan sehingga tidak berpikir realistis. Alay benar-benar mengandalkan Tuhani, bersemangat di dalam mengembangkan pelayanan di tonga-tonga ni Uriaon, jala muse gabi margogo aka ina si partanya. Gudang notabene di luaran, aka ina na on nit na sude nang aka na pinatupan na hamo kay nang alehita na itoktondo ina ni Huria, aka ina ni tonga-tonga ni Huriay na itoktong marhite parke heonon. Semakin kita musehehe bersemangat dinalao memuji pasangapon ibana, mengajari anak kota na melayani di tonga-tonga di aka keluarga. Asasay toktong aka inay ganut di tonga-tonga di bagas jumpa damai sejahtera, jumpa sukacita, jumpa ketenangan. Ala say toktong pinokon yang kaholong ni debata na pinatudo niya ka inaan nang sudehita di pasu-pasu kuhat na mahamwa kamanginan. Hindi na say toktong manangihon ibana ay ganun tatangihon mangoluma tokita. Di pasu-pasu kuhat na mahuria Emmanuel Petro Permataon Tarlumobi selamat madia kaina na marparkeheon lam tulinggan nama pakubasion sangat digawar ni Tuhan. Amin. Martangian. Maulihat Tuhan dihatang na mamakulingi hami di bagasan arianon. Kaya jadi hodo hami asa unang malisuang partikyan nami dan marlapatan. Alay Tuhan, nay lambar gugulo kami, jala lam bersemangat, ro mandahotoko. Nahacit, naborat, nahukilala kami, nay topasonon nami, tuho Tuhan. Dia kasudena pardalanan nami, unang pasombo kami lidu. Alay, nunga di pagtuduho, dalan hamuluan. Asirohang, Melutung Tuhan, mapar ke pardalanan nami sa lilingon ala ni keegoisan nami, doon ala na hututuk kami lomo nami, taruli do kami di sa lubut na atka na dumengka. Dapotan Tuhan, ay siyan asin ni rohampo, dang taluk niya kami madjaloy, alay asin ni roham mga lehonin, dang ala holong na murahan, alay ala sotartuhor kami do, ala ni argana, alay di basa-basa ko Tuhan. Molihat Tuhan, na isudi kami na pumulison manjalo basa-basay margira ro mandapot ko di bagasan holomi. Molihat secara khusus di Huriang HKBP Emmanuel Metro Permata, secara lebih khusus akka ina namin na patupahon para keheon di ombason lasrohana sida Tuhan parsidohot akka ina namyon gabe saksi ni hakeheom gabe dohot akka ina namyon parsidohot di pakobasyon di tonga-tonga ni Huriamon. Atong Tuhan lampasada rohana sida
lamparinggas roa ng simanjojak mandapotkan punguan ina nang dia kapakobasyon di tonga-tonga ni Huriay, di tonga-tonga ni keluarga, bahkan mungkin dia kaulaw na sigang pari. Asiro ang Tuhan, lampaso-paso pengurus ni punguan inahon nang songoni akan na posong. Tarumami uluan na, memang padita na manguluhok kami diha kami pe Emmanuel Metro Permatao. Say doktor maparsahalay pargugoy jala pasu-pasuhon akan na lumenggan. Di sudah program ni Huriap yung pasata mi Tuhan ang giat na ipatupaw namin sa luhut na kausanga puji-pujian di kuar mo na gadi. Asima roham di hami Tuhan tangihon mahal. Marita Jesus Kristus martaniak kami Tuhan. Amen.